meira við þarna? Stór átján maður. Ef þú hittir ekki þennan átján og þú hittir aldrei átján. Ég er náttúrulega á þess að spila ekki þessi stærri en þessi. Ja, þú vilt snúa aðeins. Davíð, á ekki. Já, þessi tveir, það ættir að tengja lóð. Ég hef jásikist til ykkur. Það er ekki eftir það. Það færði eftir þér. Aldrei unnið til þessu röð, sko. Stýtti því að einu sinni Give me a shout out. Yeah,
kemur ekki ljós þegar kveikt á skólinni. Spila best af 7 í 16 og 8 og best af 9 í undanúrslitum og úrslitum. Það eru 2 spjöld á YouTube og það sem að tölurnar hittur svo illa á þá var alltaf bara einn leikur í gangi. Þannig að við þurfum að vera svona þokkalega fórnum með þetta allt saman. Það er bara sportmanship í þessu. Áttum ekki ákveðan að taka völdin yfir í þessu. Við erum allir vinir og við, svo er sagt að við erum með sunnlendinga með okkur, Grindvíkinga. Það er alltaf mjög heimileg stemning hjá okkur, það er aldrei neitt stress. Ef það er eitthvað vesen og leysum við það bara í róleikunum, það er aldrei gerst. Þannig að ef það kemur eitthvað upp þá bara það er samt við okkur með að dappa það eitthvað eða eitthvað sem við erum ekki samt með. Við bjóðum ekki, eða það var ekki planið að bjóða okkur pítsu og það kemur bara í ljós. Ég er ekki með því, ég lappi fórum svo, jú, það var pítsu líklega. Þannig að þá bjóðum við bara eitthvað pítsu og það er bara í boði Bílhilda Þórs. Við þurfum að kaupa drykki sjálf. Riðlarnir eru svo prentaði ég líka út leikina og skrifaði þá sem ég að skrifa. Það er einhverjir sem lenda í því að skrifa oftar en aðrir og einhverjir sem lenda í að skrifa tvisvar í röð en þeir skrifa þá ekkert í byrjun. Davíð ákvað þetta og svo er þetta bara sagt. Það kemur út sem að það fræðast. En það skrifar engin leikina og maður spila? Það skrifar engin leikina og maður spila í þessum leik. Þannig að það er alveg þannig. Og í riðli A og ábyrgðarmaður þar Pétur Úðrik, Steinþór Már, Gísli og Davíð. Þeir eru að spila til Davíð hvar? Út í horni. Í horni. Í riðli B þá erum við með Guðmund Val, Jason, Óskar Jónas, Friðrik Gunnars, Ágústar Vilbergs. Veist ekki hvað spjaldið er? Hennar. Í riðli C þá erum við með Kamil, Valþór Atlar, Átt Svar, Steinunni, Jón Toltur. Palli. Síðan í riðli D eru Viðar, Björn Andri, Guðmundur Óli, Snæbjörn Ingi og Hjörtur Geir. Já, ég gleyndi að segja það, sá sem er fyrrnefndur fær að velja cointossið
og síðan í Búla og hérna Búla svo líka í Odda. Nei, Búla í Odda. Svo þeir vildu hafa, við erum ekki að hafa það. Við vildum hafa það. Það er líka strax komið. Við erum ofta ráða vekkur. Svo náttúrulega þess að það eru 15 bíl, 15 umfyrir. Getum við að við spila það ekki? Jú. Við setjum við í reyli hérna. Það fer eftir á hvernig það er litið. Ég spila það ekki. Það má vera að taka pásu. Kemur maður sterkari. Eða léttari. Slaka á vænginn. Maður hafði átt að taka bara og kvartna og fara bara í forsenda og vinna sér ekki skúli. Þú mátti hafa að velja svo tegs. Hvert komur það? Ég er búinn tvart. Flott, ég er búinn múlega. Það er grænt.
56. Settur við.
Sex. Setti fyrir mig. 76. Já. Fjórir sjö.
Já.
Það að kasta eitthvað á það. Bara beint í bólið. Grænt. Gangi vel, strákar.
Fínt ekki á útskottum núna. Miklu betur.
Já, loksins hann var ekki. Heyrðu,
şöyle olur. Peki çok.
Heads eða tails? Nei, það er ekki þessu. Heads eða tails? Þú byrjar bolla. Grænt. Ekki vera svo þess.
Ég kastaði á 33. Ég fór í 9. Og svo fór ég upp í hitti. Ég fór bara vaksn.
Por Fernando. Stefán er frá Skessuhólmi.
Voy a esperar a ver. Get the coach. Klart.
Ekki miklu, en samt. Ég verð ekki með. Nei, ok, sorry. En ekki miklu. Þetta var bara afstöðan sjónum.
picture truck.
Yes. Second. Hoe ver je headset is? Kan taka haus. Haus. Nee, chicks. Good.
Tutti quella. Repeatedly.
Oh, fuck off.
Ég var alveg að ekki.
búið? Ég veit að bíla sem spegir 500 lengur frá. Það er meira en ég múið að slúta þessu. Þú ert að heita. Sjá mig missa fyrst í toppinn, þykjast að elsta hennar. Gerðist bara þessum 2 mánuðum. Ég geta gert svona. Þessi eru fyrir svona 2 mánuðum, þá hætti ég að geta gert þetta. Ja, við kunnum vorum við að tala á það, þú gerir bara svona sér. Ég íti bara eftir bílunni. Af hverju er ég að leika því núna? Ég er að finna kastið. Alveg, þú sko að byrja bara með það var nægist og sko að myndbölda með kastanir 3 mánuðum bara kasta aftur. Já. Ekki núna. Við sittum bara. Ekki bjósið fyrir. Nei, ég gerði það 26. Það er 200 bara getur nú eitthvað. Ég var búinn á að pizzan kom, sko. Ég er bara í fyrsta leikum til pizza, það var alltaf umöðun. Hvað er leikin í komnið? Stuttur ljós. Nei, ég veit ljós. Hann er með Menni lendir í öðru þessi. Það er ljós.
Það er rústnáttinni klár og það er best á 7 og svo er ein regla að sá sem negla, allir þeir sem tapa nema þeir sem eru með börn með sér, þeir mega ekki fara heim. Þannig að það er auðvitað að fara að sofa um skólanum. Á borðið hérna 7 er Kamil og Frikki. Bannar að skrifa. Svo erum við borðið 8 Steinþór, Björn Andri. Tristan að skrifa. Jú. Nei, voru að skrifa þetta eitthvað. Varum þetta á leiðinni. Já, það býr. Svo erum við með Óskar og Jónótt. Gísli, þú skrifar hér. Svo erum við með Guðmund og Ágústsson. Ég skrifa. Svo erum við með Davíð og Guðmundóla. Ágúst, er þið ekki skrifað um mig? Já, takk. Ég var ekki að skrifa. Skrifaði þið fyrst? Nei. Þú veist þú ekki skrifað? Bara ég skrifaði fyrst. Já. Slítið hér sem reglum, ekki bara? Jú, það er best á 7. Já. Stundum við velja hets. Ég tek alltaf hets. Hets. Sunna, það er hets. Þú ert búin að fá það? Klára. Álfur sigurinn við. Það er skottið. Skottið.
segir bara ekki búið. Á ég að byrja.
Dat wordt met die goede. Merk ik zit daar erg valt van goed van groot. Weer van investeren.
Jú, Aðeins svo. þetta var tilfellum að þú vinni einhvern veginn bara. Þeir eru bara til að fara í loftræstingu. Hvað var að heita þetta sem að gerast? Það var heita mikið. Ég veit þegar víst ekki hátt með það. 32. Ég hef verið hana í apríl. Og að heita þetta sem að 2 viðtalið þetta með 9 desember. Já, svo er þetta bara 10 sterkari. Það er gæt, það var ekki viðtalið. Það var mikið með ekki stærri. Hvernig er Breyta bíl. Ég er 15 ára gamall Eskili bara á 24 ára gamall bíl. Það er það kíma. Það er nefnilega málið sko, það eru grenni hérna. Það er sem þú erum að gera. Ég held að þetta sé í 4 ára í kenni. Já, sko. Ég er 2 grunni, ja. Smá nýttar. Það er bara kannski. Sérna. Skot gengur að vera. Það getur. Hvað er aftur með þetta? Stærri, þetta sko. Sjá nálega, 390. Takk. Við erum búin að ráta stór. Janna. Svo erum við bara ráta núna. Þetta er það. 16, 18.
joke. Good.
Það skrifa á mig þessum bíla.
sjá í 89. Æj. Það er ekki 64. 64 eftir. Það er eftir mánuð þessu. Nei. Þetta er einstaklega. Það var góð skipti.
Ja pierdolę. Kurwa. Jesús Kristur, maður. Hvað erum við að gera? Nei, 16. Right. Fagna öllum litlu. Kurwa! Nej, vad är det? Det var 9. Fuck me, man. 64.
Það gefur lítið. Já, skýr. Hvað er ekki, 68? Alla fór í sinni. Oj, bara stað.
Þessi var mjög nálægt fyrir 20. Út að velja. Haus. Þá byrjar hann. Það að geima hún. Ég skána ekki mikið úr þessu. Það er að kasta mig. Grænt og grænt. Komum bara aftur. Nei, Ég hitti yfirleitt rautt eða grænt. já, nefnir þetta skipti.
Sett þetta inn. Sjö.
Kannski ekki svo eitt útskot, ja. Svo ég hefði klárað það. Það virkar ekki.
búið, allir einn. Hann í gáða.
Það kemur, hets kemur yfir bara frá mála, nema núna. Það myndi nær, þú spurði það, við fyrir það. Samkvæmt. Við erum reyna að hætta.